Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, тапталлаах ийэлэрбит! Бука барыгытын Саха сирин ийэлэрин күнүнэн Кырдал ыала түөлбэ аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарыа этибит бараммат барҕарыыны, уостубат уйгуну, туйгун доруобуйаны! Бүгүҥҥү күрэххэ биһиги түөлбэбит чиэһин көмүскээн кыттар үс кыталык кыыс күн күбэй ийэтэ, тапталлаах кэргэн, чахчы даҕаны аатыгар дьүөрэлии күн курдук сырдыгынан сыдьаайа сылдьар Күннэй Кривошапкина туһунан билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Биһиги Күннэйбит Салбан нэһилиэгэр оҕо-оҕо курдук уһуйааҥҥа уһуйуллан, оскуолаҕа үөрэнэн оҕо сааһа ааспыта. Эдэр саас кэрэтин, устудьуоннаабыт кэмнэрин олоҕун биир умнуллубат кэрчигинэн ааҕар. Араас оҥоһуктары айарын, иистэнэрин, ас арааһын, минньигэһин астыырын сөбүлүүр. Дьүөгэлэрин кытары айылҕаҕа сылдьарын, сир астыырын туохтааҕар да ордорор. Туохтан да толлон турбат, күүстээх санаалаах, ыраас, түргэн туттуулаах хаһаайка. Күннэйбитигэр бүгүҥҥү күрэххэ ситиһиини баҕарабыт. Маннык активнай позицияҕын хаһан да ыһыктыма. Кырдал ыала бүгүн эйигин кытары.